Selam olaylar hem kızlar. Her atmanın şerşembesinde televizor ekranları karşına en kızıksınışan, en zirek, en eruditsiyeli, en bilim alırga ımtılışan balalar jıyla. Efirde akıl batıl tapşırığı. Bugün ise bizge konakka Ruşan bilen İlyas kelgen. Selam dostlarım. Selam. Мен Бектимиров Рушан. Казан шәһәре Совет районы Савия Хафизовна Захидуллина исемендәге 159 лицейда 5 сыйныфта укыйм. Математика, рус теле һәм татар теле фәннәре яратып өйрәнәм. Төрле конкурсларда һәм олимпиадаларда катнашам, баскетбол белән шөгыльләнәм. Мен Исмәгыйлев Ильяс, Казан шәһәре Совет районы Савия Хафизовна Захидуллина исемендәге 159 лицейның 5 сыйныфында укыйм. Математика һәм татар теле фәннәрен яратып өйрәнәм. Волейбол уйныйм һәм бию түгәрәгенә йөрим. Шулай итеп, катнашчыларыбыз белән таныштык, инде уеныбызга күчсәк тә була. Безнең уеныбыз 4 турдан торачак. Беренчесе дөрес җавап дип атала. Сорау яңгырагач катнашучы балны үзе куя. Бердән алып 10га кадәр теләсә кайсы санны сайлый аласыз. Аннары җавап вариантлары тәкъдим ителә. Җавап дөрес булган очракта бал катнашучы исәбенә була. Дөрес булмаса, бал бирелми. Ә инде барлык сорауларга да 10 бал куеп, дөрес җавап бирсәгез, 30 бал җыя аласыз. Көндә бәйрәм, көндә туй, көндә уен, көндә сый ди халык. Чыннан да без хәзерге вакытта бик күп бәйрәмнәрне билгеләп үтәбез. Milli бәйрәмнәребезне дә онытмыйча зурлап үткәрәбез. Шуңа күрә бүгенге тапшыруыбызның сораулары да әлеге тема белән бәйле булыр. Сез төрле истәлекле даталарны, һөнәри һәм милли бәйрәмнәрне ни дәрәҗәдә яхшы беләсез икән? Хәзер белемнәрегезне тикшерәбез. Игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче турның беренче соравы. Халыкара балаларны яклау көнен кайчан бәйрәм итәләр? Бу сорауга безнең беренче булып Рушан җавап бирә, шуңа күрә балны беренче булып ул куя. Ничә бал куясың, Рушан? 10 бал. Ә аның көндәше Ильяс ничә бал куя? 8. 8 балларны белдек. Хәзер вариантларны карыйк әле. 1 июнь, 1 август, 1 март, 1 май һәм 1 октябрь. Ничә уйлыйсың, Рушан? 1 июнь. Рушан 1 июнь дип саный. Яхшы җавабыңны кабул иттем. Хәзер Ильясның чираты. Мин дә 1 июнь дип уйлыйм. Ильяс та 1 июнь дип саный. Яхшы җавапларны кабул иттем. Хәзер дөрес җавапны белик. Һәр елны җәйнең 1 көнендә, ягъни 1 июнь көнне матур һәм халыкара дәрәҗәдәге бәйрәм уза. Ул балаларны яклау көне. Балалар өчен бу көтеп алынган бәйрәм. Чөнки ул үзе белән җылылыкны гына түгел, ә көтеп алынган җәйге ялларны, каникулны да алып килә. Без дәвам итәбез. Икенче сорау. Бу сорау бераз катлаулырак булыр. Халыкара урманнар көне кайчан? Чират хәзер. Ильяста ничә бал куясың? 6. Яхшы, аның көндәше Рушан ничә бал куя? 5. 5 бал. Балларны белдек. Әйдәгез әле җавап вариантларын карыйк. 12 декабрь, 10 июль, 27 февраль, 14 апрель һәм 21 март. Ильяс ничә уйлыйсың? 27 февраль. 27 февраль халыкара урманнар көнен билгеләп үтү көне. Әйе. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Рушан җавап бирә. 14 апрель. 14 апрель дип саный Рушан. Димәк, катнашучыларыбыз төрле вариантны сайлады. Кайсысы дөрес әйтте икән? Хәзер беләбез. Дөрес җавап 5 вариант иде. Һәр елны 21 мартта халыкара урман көне билгеләп үтелә. Аны башкача бөтен дөнья урманнарны саклау көне дип тә атыйлар. Ни өчен сакларга кирәк икәнен мин әйтмәсәм дә белә торгансыздыр. Мисал өчен, уртача зурлыктагы бер агач 24 сәгать дәвамында 3 кешегә суларга җитәрлек кислород эшләп чыгара. Без беренче турның 3нче соравына җиттек. Сөмбелә бәйрәменең икенче исеме. Мин кабат Рушанга дәшәм. Ничә бал куясың, Рушан? 8. 8. Яхшы, аның көндәше Ильяс ничә бал куя? 8.
2 qatnashchimiz da 8 ball qo'ydi. Ballarni bildik. Hozir men sizga javob variantlarini taqdim etaman. Yoz bayrami, qorg'a butqasi, o'ng'ish bayrami, qish uzotu bayrami ham moy shobu bayrami. Nechik o'ylaysan, Rushan? Qish uzatuv bayrami. Qish uzotu. Yaxshi, sening variantingni qabul etdim. Hozir Ilyas javob beradi. May shobu bayrami. İlyas boshqa variantni moy shobu bayrami degan variantni sayladim. Yaxshi javoblaringizni qabul etdim do'stlarim. Hozir men sizga birinchi javobni ko'rsataman. Birinchi javob 3-variant edi. Tatarlarda kuzgi kun tegizligi, yoshlik ham o'ng'ish bayrami, u sumbula bayrami. Zamonalar shirlar osha saqlanib qolib, sumbulaga bugunga sumbulaga aylangan. Aferin do'stlarim, birinchi tur so'rovlari tamom. Bizning aliga esa bo'layroq Rushan bu turda 10 ball jeydi, uning kundoshi Ilyas 8 ball jeydi. Oldi tabada qatnashuvchilarimizga o'ngishlar tilab, biz ikkinchi turga ko'chamiz. Ikkinchi turimiz tur ketir deb ataladi. Sizning oldingizda 2 bag'ana. Birisinde turli bayramlar, istalikli kunlar ham voqealar, ikkinchisinde olarni oysa oyda nechasi belgilab uzuvlari ko'rsatilgan. Sizga shularni to'g'ri keltirishga kerak. Har biri javob uchun mendan sizga 1 ball. Shu ravishda bu turda 5 ball yig'ishga mumkin. Birinchi bag'anada Xalqlar birdamligi kuni, Rossiya Konstitutsiyasi kuni, Tatariston Respublikasi kuni, Tatariston Konstitutsiyasi kuni ham vatanni saqlovchilar kuni. Ikkinchi bag'anada 23 fevral, 30 avgust, 4 noyabr, 12 dekabr ham 6 noyabr. İlyas, hazır mısın? Aya. Hayda javob berib qarali. Xalqlar birdamligi kuni, 4 noyabr, Rossiya Konstitutsiyasi kuni, 12 dekabr, Tatariston Respublikasi kuni, 6 noyabr, Tatariston Konstitutsiyasi kuni 30 avgust, ham vatanni saqlovchilar kuni. 23 fevral. Shulay deb İlyas bu turning so'rovini javob berdi. Uning javobini qabul etdim. Hozir Rushanning shirati. Rushan, hazır mısın? Aya. Eğer oysa javob berib qara. Xalqlar birdamligi kuni, 4 noyabr. Rossiya Konstitutsiyasi kuni, 12 dekabr. Tatariston Respublikasi kuni, 3 noyabr. onda yo'q edi. 6 noyabr. Tatariston Konstitutsiyasi kuni, 30 avgust. ham vatanni saqlovchilar kuni, 3 fevral. 23 fevral. Demek Rushan javobini qabul etdim. Hozir bir javoblarni bilib oldik. Xalqlar birdamligi kuni Rossiyada birinchi topqir 2005-yilning 4 noyabrida belgilab o'tganlar. Haligi bayram 1612-yilgi voqealar istaligini uyushtirildi. U shaqda Kuzmaminin ham Dmitriy Pajarskiy yetakchiligidagi xalq opolcheniyasi Moskvani Polsha interventlaridan ozod etdi. Rossiya Konstitutsiyasi kuni 12 dekabrda belgilab o'tiladi. Esingizga tushiram, elimizning tub zakoni 1993-yilda qabul etilgan. 30 avgust Tatariston xalqi uchun zo'r bayram, respublika kuni. 1990-yilning naq shu kunida Tataristonning mustaqilligi, beysizligi haqida deklaratsiya 1992-yilning 6 noyabrida Konstitutsiyamiz qabul etilgan. 23 fevral Rossiya xalqi uchun eng muhim bayramlarning birisi. Biz u kunni vatanni saqlovchilar kuni belgilab o'tamiz. Bu turda bizning shulayda 2 qatnashchimiz da 3 ball to'pladi. Biz o'yinni davom etamiz. Olda 3-tur. Üçüncü turimiz ortiq javob deb ataladi. Bu turda da ishtirok bo'lajak. Javob variantlari orasida birsi ortiq. Sizga shuni toparga kerak. Javobni belgilab qo'yib, shulay qatnashuvchilarning o'zida. 3-turning birinchi so'rovi. Yozgi bayramlar.
Рушан, bu so'rovga necha ball qo'yasiz? 10. 10 ball. Оның күндәше Ильяс necha ball qo'yadi? 10 qo'yam. Yaxshi ballarni qo'ydik, hozir variantlarga ko'z solaylik. Qorg'a butqasi, Jingu kuni, Nordug'an, Navruz ham kosmonavtika kuni. Necha bilasan, Ruşan? Nordug'an. Yaxshi, javobingni qabul etdim. Оның күндәше Ильяс necha bildi ekan? Men de Nordug'an o'yladim. Ikki qatnashimizda Nordug'an әлеге исемlikka ortiq deb sanaydi. Dirish javob berilmagan. Hozir bilamiz. Ortiq javob Nordug'an. U qishqi bayram. Qishqi quyosh turg'unlig'in burungi xalqlar quyoshning o'lib qabattirilуы yoki yangadan tug'u ravishida ko'zalaganlar. Ham uni yil sayin bek zo'rlab tantanali tusda belgilab o'tganlar. Bunday bayram tatarlarda Nordug'an deb yuritilgan. Onun atamasi Mongolcha Nor, ya'ni quyosh, ham tatarcha tug'u so'zlaridan yasalgan deb anglatuvi bor. Demak, Nordug'an quyosh tug'an degan so'z bilan. Biz ikkinchi so'rovga ko'chamiz. Musulmon bayramlari. Shirat Ilyasda qoldi. Shirat bo'yicha birinchi bo'lib ballni da o'l qo'ya. Ilyas necha ball qo'yadi? 10 ball. Avdan kundashi Ruşan 10. ikki qatnashimizda maksimal ball qo'ydi. Hozir men ularga variantlarni ko'rsataman. Ashura kuni, Petrov bayrami, Mavlid kechasi, Qurbon hayiti ham Uraza hayiti. Qaysi variantni saylaysiz, Ilyas? Petrov bayrami. Petrov bayrami. Yaxshi, javobimni qabul etdim, Ilyas. Hozir Ruşan javob beradi. Petrov bayrami. Ruşan da Petrov bayrami әлеге исемlikda ortiq deb sanaydi. Durust ekansan bu? Hozir bilamiz. Durust, ya'ni ortiq javob ekranda ikkinchi variant ortiq edi. Petrov Krashin tatarlarining bayrami. Traditsion ravishda Ezgi Pyotr ham Pavelni esga olish kunida belgilab o'tiladi. Bu kun Krashinlarda yilning kalendar cheki bo'lib sanaladi. Ondan so'ng tabiatda qizning yaqinlashuvining ko'rsatuvchi o'zgarishlar boshlangan. Krashin ovullarida bugungi kunga qadar bu kunni qurbon etib soriq itik kiydiruv odati saqlanib kelgan. Biz 3-chi turning 3-chi so'rovina da kelib yetdik. Sabantoy bayramining deb o'yinlari. Ruşan, Sabantoyga yurasizmi sen? Iya. Anda qatnashasizmi sizning yarishlarda? Iya. Mana bek yaxshi. Alay bo'lgach sen Sabantoy bayramidagi yarishlar o'yinlar bilan tanishing ishlayman. Iya. Yari necha ball qo'yasiz? 10 ball. Ilyas, sen nechik Sabantoy bayramini yaratasizmi? Bek yarataman. Bek yaratasan, demak o'yinlarida da qatnashasan. Iya. Necha ball qo'yasan? 10 ball. Ikki qatnashimizda maksimal ball qo'ydi. Yari, hozir men sizga variantlarni ko'rsataman. Shulmak otu, Tubatay, Qopcha kiyib yuguruv, milliy kurash, ot chopishi. Ruşan nechik deb o'ylaysan? Men Tubatay o'yladim. Ruşan Tubatay deb o'yladi, yaxshi. Ya'ni kundashi Ilyas qaysi variantni saylaydi? Men de Tubatay deb o'yladim. Ilyas da Tubatay әлеге исемlikda ortiq deb sanaydi. Durust so'yladilar ekansan yigitlar. Hozir bilamiz. Men ularga ortiq javobni ko'rsataman. Shulnak otu, qulog'aminu, qopcha kiyib yuguruv, ot chopishi, milliy kurash, milliy bayramimiz Sabantoy o'yinlari bular. Amina Tubatay tatar xalq o'yini bo'lsa-da, uni Sabantoyda o'ynamaylar. Shunga ko'ra ikkinchi variantni saylarga kerak edi. Shulay deb biz 3-chi turni da tugalladik. Әлеге hisob 43 ga 41. Әлеге oldi Ruşan bora. Ammo so'nggi 4-chi hal etgich turda bor da o'zgarishga mumkin. Bu turda sizning yetizlik sinalacak. Men sizga hozir bir ortiq so'rovlar beraman. Shularga tez-tezgina javob berishga kerak bo'ladi. Har bir javob uchun 1 ball beraman. Bu turni Ilyas sendan boshlaymiz. Ilyas, sen hazırmı? Iya. Olaysa ketdik. Yozgi kun bilan tun tegizlashgan kunda bayram etilishi bayram. Navruz. Durust. Girdon Button Udmurt bayramimi? Iya. Durust. Sabantoy bayramining tub o'yini. Qopshoq sug'ishi. Milliy kurash. Jingu kunining bir simboli bo'lgan chechak. Olg'a. Gvozdik, ya'ni qanaqa. Yangi yilga Rossiyada nindi og'ash bezilar. Yolka. Shirshir. Shirshi. Tatyana kuni ikkinchi turli.
День отдыха. Студентлар көне. Укытучылар көнен кайсы айда бәйрәм итәләр? Март. Октябрь. Халыкара хатын-кызлар көне кайчан? 8 март көне. Дөрес. 1 апрель нәрсә көне? Алга. Көлке көне. Кайсы йорт кышларын татарларда өмә җыеп йокыйлар? Бер, ике, өч. Каз өмәсе була дияс. Шулай итеп, бу соңгы сорау иде. Хәзер Рушанның чираты. Рушан әзерме син? Әйе. Алайса киттек. Каргалар кайту хөрмәтенә үткәрелә торган бәйрәм. Карга бәйрәме. Карга боткасы. Дөрес дип кабул итәм. Дәвам итәбез. Балтай ул татарларның милли бәйрәмеме? Әйе. Юк. Сабантуй батырына нәрсә бүләк итәләр? Алга. Тәкә. 8 мартта иң күп бүләк ителүче чәчәк. Әйе. Нинди чәчәк? Роза. Лаля яки мимоза. Кыш бабайның оныгы. Алга. Кар кызы. Изге Вәли көне икенче төрле. Изге Вәли көне. День Святого Валентина. 14 февраль. Башкача ничек аталасың менә бәйрәм? День влюбленных. Ягъни гашыклар көне дөрес. Әниләр көнен кайсы айда бәйрәм итәләр? Ноября. Ноябрьдә дөрес. Җиңү көне кайчан? 9 мая. Дөрес. 1 май нәрсә бәйрәме? День труда и весны. Дөрес, ял һәм хезмәт бәйрәме. Татарларның иң билгеле милли бәйрәме. Көрәш. Бәйрәм. Сабантуй. Сабантуй. Дөрес, Рушан. Кабул иттем. Һәм син бу турда 6 балл тотладың. Ә мин сезнең белән нәкъ бер атнага сау булашам, дусларым. Киләсе чәршәмбедә акыл-батыл тапшыруында очрашырбыз. Сау булыгыз! Sağ bulunuz.